Je viens de passer 2 jours à Vézelay. Tout d'un coup, je me suis aperçue que j'avais oublié le détail auquel on peut distinguer le chapiteau authentique de ceux de Viollet-le-Duc. Ou est-ce l'inverse? J'avais la question, mais à la place de la réponse, il y avait un blanc. Est-ce qu'un ange examinant ma mémoire saurait reconnaître le détail auquel on peut distinguer le souvenir de l'oubli? Et l'ange m'a fait penser à cette légende de la tradition juive que tu aimais tant. Une seconde avant notre naissance, on sait tout sur tout. Platon disait la même chose. Mais une seconde plus tard, un ange d'une petite tape efface cette mémoire pour que l'homme ait l'honneur de tout redécouvrir, s'il en est capable. Est-ce qu'un autre ange vient plus tard, quand vaille que vaille nous avons constitué notre petit baluchon de mémoire, comme des réfugiés, pour l'effacer par petites tapes successives? Si j'ai pu oublier le détail du chapiteau, si précis encore la dernière fois que j'étais venue, quel détail de toi vais-je perdre, un par un? Cette chanson de Gershwin que nous aimions tant, chantée par Sarah Vaughan. No, no, they can't take that away from me. La façon dont tu ceci, la façon dont tu cela, ils ne pourront jamais me le prendre. Mais s'ils peuvent, les anges, ils peuvent tout prendre un jour. J'ai là un texte de Florence. C'est dans son recueil de pièces courtes, celle qu'on peut lire dans l'ascenseur. Cocoloco. C'était pendant une petite tournée minable en Amérique du Sud qu'elle acquit Cocoloco, le plus joli des perroquets. De jour en jour, pour exorciser les spectacles médiocres, les théâtres sordides, les hôtels ignobles et périlleux, elle inventait un numéro de duettiste avec Cocoloco que la fatigue, la nostalgie et la fièvre lui faisaient trouver génial. Et qui peut-être l'était après tout. Elle s'emparait des vagues nouvelles reçues de cette Europe qu'elle avait tant haïe et qui maintenant prenait des airs de paradis perdu pour créer des scénettes comiques, poétiques, de satire politique. Cocoloco en Yétsin était particulièrement convaincant. De folie douce qu'elle interprétait devant des Indiens médusés, mais pas hostiles, et chaque soir qui la rapprochait du retour, la rapprochait dans son demi-délire d'une rentrée triomphale où Cocoloco et elle deviendraient les rois de la télévision. Trop épuisée pour prendre des notes, elle enregistrait dans sa tête les détails des sketchs, les répliques étincelantes. Oui, là maintenant, elle avait un trou, mais elle retrouverait facilement. Elle en était sûre. Et les façons de faire bouger Cocoloco sur sa main, qui seraient si amusantes en gros plan. Et puis Cocoloco mourait de maladie des perroquets. Et quand elle rentra en France, elle s'aperçut qu'elle avait tout oublié. Tu vois, Cocoloco, on aurait pu faire un joli numéro. Nous aussi. Tu vois, toi t'aurais parlé, juste après moi, pouf! Et t'aurais raconté des choses aussi intéressantes que ce qu'on raconte. Tu es jolie, Cocoloco. On en aurait fait un succès terrible. Toi et moi en Amérique. Tu es trop mignon, Cocoloco. Est-ce que toi aussi tu oublies des choses?
Est-ce que ça t'arrive d'oublier des choses? Est-ce que toi aussi, le petit ange, d'une petite tape, efface le souvenir de tout? Est-ce que toi aussi tu hésites entre le souvenir et l'oubli? Entre le souvenir et l'oubli, Cocoloco, parle! Cocoloco, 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 toi aussi tu as tout oublié. Cocoloco! Toi aussi tu ne veux plus parler. Cocoloco, petit ange a tout effacé. Toi aussi. Cocoloco, tu te souviens juste de ton nom?